nešto san. Sar deža džanes, i Anglija inklil ande Uniuna Europake, haj saora manuš ande Uniuna Europake kaj kamen maj dur te train haj te keren buki ande Anglija, trebul te aplikin kaj rezidenca po EU Settlement Scheme. Dašin te keren o EUSS dži pa 30 iunie 2021. Te keren i rešedenca o statuso, treb te deskarkin ek aplikacija ando tumaro telefono inteligento, i aplikacija bučol EU Exit ID Document Check. Kaš te ais pregătimen te aplikis, trebuil tuke te ajel tuke pašaporto biometrico sau o lil vas test. Anda kazo kă lo lil naj si les čipo, trebuil bišardo la Home Office te verifikin les. Trebuia tume te sikaven hoj kate train andi Anglia. Kodo šaj sikaven papirošenca. Kodola papiroša šaj aven anda banka, vaj anda tax credit, avera papiroša, informacije le raken ando government websites. Kana si tumen sa ol dokumenti pregătime, šaj inčepon te keren e aplikacija po telefono. Te dašti te keren kadi aplikacija, musaj si te avel tumen ek lašo e-mailo, numero de telefono, aj interneto. Sa le pušimata si le andi šibi englezisko. Kana či džanes kadaj šib, haj či akjares so phenen, rode ažutori. E aplikacija po mobilo sikavela tuke savo status tut šaj den. Si kana e sistema našti arakhel sa e informacija pala tute, taj kana pačas ke tut phirel tut aver statuso, šaj manges les tuke. Numaj trubul čakampel te des len papira. Te aven andi cara e Mare Britanie tela tumen maj 45 berš, dašin te keren o pre-settled status. Haj si tumen dreptul te munčin, te bešen ande kade cara tim de 5 berš. Te aven ande kade cara e Mare Britanie, haj tela tumen maj but de 5 berš, dašin te keren o settled status. Si tumen dreptul te bešen ande kade cara, haj te munčin timpo nelimitato. Tegato sardan sa so mangel tumendar te kompletin, maj tur mangela tumendar te kontinuin e aplikacija pe interneto. Šaj keren kada pe kalkulatoro oj pe jekh telefono. Pala so bišalea ki aplikacija, kam primis ek e-mailo konfirmarea ki aplikacijaki, haj ek numero de referință de 16 cifre, kaj malavel kadea: 3434. De ando e-mail butivar, ke e raja vi po e-mail šaj mangen tutar maj but informacija. Pala câteva čhon, după ce kerden tumari aplikacija, va la tumenge ki mailo tumare statuso sau nevo. Va la tumenge doar digitalo, ni va la tumenge priko khere. Ni trebul te pukines kanikaske te kerel kiri aplikacija, ke kadava proceso silo gratis. Kana trebul tu maj but informacija, kontakti amen ando Luton Roma Trust sau aver organizacii, kaj te džanes sar te aplikis ko EU Settlement Scheme.